Bonjour mes amis, vous allez bien aujourd'hui? Moi ça va très bien, c'est Carole votre prof de français. اليوم بما انه كتير شوب كل النهار عم بشرب مي. Je bois de l'eau et je mets toujours l'eau dans ma bouteille. Ma bouteille, c'est ma bouteille. bouteille يعني القنينة يلي شايفينها. لازم كل واحد منكم يكون عنده قنينة خاصة فيه. مش لازم ابدا نشرب ورا بعضنا. وبالقنينة على طول لازم نترك مي ومي نظيفة، ولازم تشربوا كتير بالنهار لأنه المي كتير مفيدة للجسم. وأكيد ما لازم ننطر لنحس بالعطش كتير، لأنه معناتها جسمنا بهذا الوقت بلش ينشف. قبل ما نحس بالعطش لازم نشرب. وأنا لقيت أفضل حل إنه خلي دايما une bouteille avec moi. Je garde ma bouteille là où je vais. وين ما بروح باخد معي البوتاي وكل شوي بشرب حتى لو مش عطشانة. لأنه بيقولوا الأطباء les médecins, les docteurs بيقولوا إنه لازم ناخد بالنهار 8 كبايات 8 verres d'eau. و8 كتير كتار ما فينا نشربهم مع بعضهم، ومنه منيح إنه نشربهم مع بعضهم، لازم نقسمهم على النهار كله. ولما تعطشوا ما لازم تستبدلوا المي بغير أنواع من السوائل، خصوصاً المشروبات الغازية منا منيحة أبداً ما تشربوا منها أبداً. فيكم تشربوا عصير من وقت للتاني بعد الظهر مثلا، بس كل نهار لازم نشرب مي. وإذا شفتوا الماما بتشرب كتير قهوة أو بتشرب كتير شاي، ذكروها إنه لازم تشرب مي أحسن من القهوة والشاي، لأنه جسمنا بحاجة لها. لا بوتاي سي ما بوتاي vous avez vu مهضومة. وإذا أنتم كمان بيكون عندكم بوتاي حلوة بتصيروا ترغبوا بتصيروا تحبوا المي. بوتاي كلمة بتنتهي بالفونيم أي، وهيدا الفونيم اليوم رح نتعلمه. هيدا اللفظ اليوم رح نتعلمه. أي الحلقة الماضية شفنا آي، هلأ رح نشوف أي. هن مختلفين. une bouteille مختلفة عن une médaille. أكيد بدي تركزوا كتير منيح تقولوا أي. وكمان الفونيم أي بينكتب بطريقتين. أولكن ذات القاعدة c'est la même règle. بكتب EIL للماسكولين و EILLE للفيمينين. هيدا الشيء رح نعرفه بهيدي الحلقة، انطروني أكيد رح تشوفوا على التابلو. بس قبل رح نتذكر سوا l'alphabet فرنسي أنا وإنتو. Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Le sais-tu? Qu'est-ce qui forme l'alphabet? Le sais-tu? Les lettres? Oui. Les connais-tu? A. Avion. B. Bateau. C. Cochon. D. Comme D. E. Éléphant. F. Comme fleur. G. Girafe. H. Hibou. I comme il, J comme jus, K kangourou, L comme lune, M mouton, N comme nid, O orange, P comme pomme, Q comme 4, R radis, S serpent, T tortue, U univers, V vélo, W wagon, X Xavier, Y comme yaourt, Z comme zèbre. Donc mes amis, comme je vous ai dit مثل ما قلت لكم اليوم حلقتنا عن الفونيم أي. انتبهوا مش آي، أي. قبل ما نكتب أي خلونا نتذكر شوي كيف نكتب آي تما تضيعوا فيهم. آي قلنا بالحلقة الماضية نكتبها avec A I L ou bien A I L L E pour les mots masculins A I L I, pour les mots féminins A I L L E. I aussi تلفظهم بذات الطريقة. par exemple de l'ail, par exemple une médaille. اخترت لكم كلمة بتنتهي ب A I L وكلمة بتنتهي ب A I L L E féminin. بس حلقتنا لليوم مختلفة. حلقتنا لليوم تحكي عن الفونيم أي. ركزوا كتير منيح. أي E-I-L ou bien أي E-I-L-L-E. ما تضيعوا فيهم، هن بيشبهوا بعضهم. I
أي أي أو إي إل أي أو إي إل إل أو. مين بيتذكر ببداية الحلقة كنت حاملة أنينة؟ شو قلت لكم كتير اسمع؟ قلت لكم اسمع كتير. Je vous ai dit c'est ma bouteille. On dit une bouteille. شوفوا كيف نكتب une bouteille. Une B bou T, la lettre T, B ou T, et je mets le phonème أي. أي كلها سوا phonème هيدا يعني لفظ مع بعضه une bouteille. بما أنه بتنتهي بالفونيم أي وبما أنه c'est un mot féminin يعني مؤنث بحط له E I L L E. تعالوا سوا نتذكر إذا بنعرف سوا كلمة نسمع فيها أي كلمة غير بوتاي. أنا رح ساعدكم. الشمس قيلتكم يا قبل c'est le soleil. Le soleil. C'est comme ça qu'on écrit soleil. Le soleil. Soleil se termine avec E-I-L parce que c'est un nom masculin. Masculin يعني مذكر. Un soleil. Le soleil. Masculin, donc j'écris E-I-L. مثل I. I, A-I-L, masculin. A, E-I-L, masculin. A, féminin, E-I-L-L-E. I, féminin, A-I-L-L-E. ما تنسوا كيف بنلفظهم. بما انه هيدي بتبدا بالأ بتقولوا I بتفتحوا تمكن. هون بتبدا بالأ بدي سكر شوي تمي بقول A. I, A. Le soleil. Une bouteille. ما تنسوا. Masculin, j'écris E-I-L. Et féminin, je l'écris avec E-I-L-L-E. أكيد أنا عم بحكي عن آخر الكلمة. هلا أكيد كتار منكم كتير مشوقين ومحضرين صفحتهم لأنه رح نكتب أكيد كلمات كتيرة تتضمن هذا الفونيم A أو A E-I-L أو E-I-L-L-E. هذا الشيء رح نحذره مع بعضنا على الإكران. بس قبل رح أتوقف معكم بفقرة صغيرة حنرجع نلتقى لنتعلم كلمات جديدة. Une abeille. Le soleil. Une oreille. Une bouteille. Une corbeille. Un orteil. رجعت لكم أصدقائي. بدي منكم تركزوا كتير منيح على الكلمات. برجع بذكركم هيدي الكلمات بتتضمن الفونيم A أو E-I-L أو E-I-L-L-E. انتوا جاهزين؟ Are you ready? Vous êtes prêts؟ أول كلمة بينة الأذن. منقلها en français une oreille. Une oreille. كلمة بتبدأ بالأو بعدين منحط R وآخر شي منحط الفونيم A. نحن لما بنحفظ إنه الفونيم A نكتبه avec E-I-L-L-E au féminin بيصير كتير سهل إنه نكتب أوغي لأنه بنعرف نكتب أو وبنعرف نكتب R. أوغي. أوغي est un nom masculin ou féminin? Féminin bien sûr. بما أنه c'est un nom féminin donc je l'écris avec E-I-L-L-E. Très bien. Une oreille, الأذن. Je continue. Je vais prendre le deuxième mot. Une corbeille. Corbeille يعني السلة. Une corbeille فيها تكون سلة المهملات وفيها تكون حيلا سلة. منقلها une corbeille. Corbeille كمان كلمة بتعرفوا تكتبوها كتير منيح. C-O-R. Cor. انتبهوا le O il est ouvert, il n'est pas fermé. On dit pas corbeille, on dit une corbeille. C-O-R
B. وآخر شيء بنهاية الكلمة بنكتب الفونيم A. مننقي E-I-L أو E-I-L-L-E. أكيد E-I-L-L-E parce que c'est un nom féminin. Une corbeille. أهم شيء تحفظوا إذا كانت une أو un. ما في طريقة تانية نعرف، لازم نحفظ. Une corbeille بما أنه féminin هلا صرت أعرف أنه بكتبها بالآخر avec E-I-L-L-E. Une corbeille. Je continue. Le troisième mot, c'est un mot assez long, طويل شوي بس نحن بنعرفه. شوفوا اطلعوا كتير منيح، رح تعرفوا لما بتطلعوا بالكلمات وبالأحرف ما تخافوا أبدا من الكلمة الطويلة، رح تعرفوا إنه أنتوا بتعرفوا تقروها. شوفوا أول شيء نحن شايفين قنينة مثل القنينة اللي كنت حملتها أول الحلقة. أول حرف ب، بعدين أو صار عندي بو، بعدين ت بوت بوتاي. برافو، لحالكم صرتوا تعرفوا تقروها. une bouteille. بوتاي يعني قنينة. بما أنه قلت une bouteille, ma bouteille, ta bouteille, sa bouteille, c'est un nom féminin. Puisqu'il est féminin, يعني مؤنث, il se termine par E-I-L-L-E. Très bien. Je continue. شو شايفين؟ نحلة. أكيد النحلة en français اسمها كمان بينتهي بأي. شوفوا très facile، كتير هين. شوفوا كيف نكتبه A B A. كيف نلفظها؟ أبي. أبي أبي يعني النحلة. une abeille. حتى أنا لو خبيت une كنتوا أنتوا حذرتوا إنه لازم حط une. كيف كنتوا حذرتوا؟ برافو، لأنه بتنتهي ب E-I-L-L-E. إذن هي féminin. C'est un nom féminin, donc je l'écris avec E-I-L-L-E à la fin. Une abeille. L'avant-dernier mot مثل ما شايفين إصبع الإجر. يمكن هذا الصبي عم يوجع إصبعه إجره. إصبع الإجر en français بنقول له un orteil. Un orteil. أصابع الإيدين بنقول لهم les doigts. Les doigts des pieds أو أصابع الإجرين بنسميهم orteil. Un orteil. شوفوا كتير سهل نكتبه. O-R-T-A. طب مين بده يقول لي ليه كتبنا E-I-L بالآخر؟ ليه ما حطينا deux L E؟ Parce qu'on a dit un orteil, c'est masculin. Bravo. مذكر. Les mots masculins بينتهوا ب E-I-L. أما الكلمة الأخيرة بدنا نشوف إذا كانت masculin أو féminin. Le, c'est masculin ou c'est féminin? Masculin, bravo. On peut dire un aussi. Un soleil. Soleil, shams. Le soleil, un soleil. Soleil est un nom masculin, donc à la fin, il se termine par E-I-L. Bravo, je vais reprendre tous les mots. رح أرجع أعيد الكلمات كلهم. إذن أول كلمة une oreille. برجع بذكركم une oreille يعني أذن. Oreille c'est féminin, donc ça se termine par E-I-L-L-E. تاني كلمة شفناها une corbeille. كمان c'est un nom féminin. Une corbeille يعني سلة، سلة مهملات أو أي سلة. Une corbeille, E-I-L-L-E. Le troisième mot, c'est une bouteille. C'est aussi un mot féminin qui se termine par E-I-2-L-E. Une abeille, يعني النحلة. C'est aussi un mot féminin. E-I-2-L-E à la fin du mot. Alors, j'ai un orteil. Un orteil, c'est un nom masculin. Donc, il se termine par E-I-L. Et le soleil est un nom masculin qui se termine par E-I-L. الشمس, le soleil. هلا أكيد رح نرجع نشوفهم كلهم. بتمنى تكونوا كتبتوهم وركزتوا عليهم كتير منيح. وهلا بدكم جربوا تتمرنوا معي عليهم وعلى غير كلمات يمكن كمان بآخر فقرة وتابلو. انتوا جاهزين؟ ارتاحوا بهالغنية، بتحبوها كتير؟ هنرجع نلتقى dans l'exercice. Pour être en bonne santé, il me faut des vitamines. Les fruits et les légumes en sont pleins. Les fruits et les légumes en sont pleins.
le kiwi, la pomme et la banane. Les cerises, les fraises et les oranges ont un goût délicieux et sucré. Les choux, les carottes et les pommes de terre, les tomates, les concombres et la laitue sont superbes pour une salade. Les fruits et les légumes, j'en mange tous les jours. Les fruits et les légumes, j'en mange tous les jours. Ah qu'ils sont bons, ah qu'ils sont bons, ah qu'ils sont bons, ah qu'ils sont bons. Voilà mes amis, je suis de retour. Je vous ai préparé un exercice. مين منكم بيعرف يقرا الكونسين؟ Regardez, شفنا كتير. هالكلمة شفناها. complète. مين بيقول لي كتبنا con avec C-O-M مش C-O-N؟ Bravo, parce qu'il y a la lettre P. Complète. Complète par. يعني أملأ الفراغ. Complète par A, E-I-L ou يعني أو A, E-I-L-L-E. كتير سهل. شو فينا نعمل؟ فينا نطلع قبل الكلمة إذا كان في عندي un أو une le أو لا. بس أنتم مفروض تكونوا بتعرفوا إذا هيدي الكلمة بينقال لها un أو بينقال لها une. لأنه إذا كانت masculin, si c'est un nom masculin, je l'écris avec E-I-L à la fin. Et si c'est un nom féminin, je l'écris avec E-I-L-L-E à la fin. Vous êtes prêts? Le premier mot, c'est un. تعالوا نقراه سوا. يلا أنتم بتعرفوا تقروه. Orteil. Orteil. Le doigt du pied. إصبع الإجر. Un orteil. Un orteil. C'est un nom masculin. Donc, il se termine par A-E-I-L. Un orteil. Et n'oubliez pas de faire la liaison. ما تنسوا تعملوا liaison. Un orteil. تاني كلمة. Une. Une, c'est féminin. Une oreille. Une oreille. Donc, bien sûr, je l'écris avec E-I-L-L-E. Une oreille, يعني الأذن. J'ai deux oreilles. Si je dis deux oreilles, je mets à oreille S pour dire que c'est pluriel. Le troisième mot, le soleil. Le soleil, donc le, est un déterminant masculin. Masculin, يعني مذكر. Le soleil, donc, ça doit se terminer par E-I-L parce que c'est un nom masculin. Le soleil, الشمس. Voilà le quatrième mot, une. Une, donc c'est un nom féminin. Une abeille. Bien sûr, je l'écris avec E-I, deux L, E. Une abeille. النحلة. L'avant-dernier mot, j'ai une corbeille. Une est un nom féminin parce qu'on met avant lui une. Une corbeille. Corbeille. Salé. C'est un nom féminin. Corbeille, donc E-I, deux L-E. Finalement, le dernier mot est un nom féminin aussi. Il s'écrit, on écrit devant lui le une, qui veut dire que c'est un déterminant féminin, un nom féminin, une bouteille. La nine, une bouteille, puisque c'est un nom féminin, donc je l'écris avec E-I, deux L-E. برافو انتوا كتير شاطرين. هلا فصلناهم صار عندي من جهه كلمات masculins, des mots masculins مذكر et des mots féminins. Donc mes amis, voilà, on a des mots masculins qui se terminent par E-I-L et des mots féminins qui se terminent par E-I, deux L-E. أنا أكيد بنصحكم على دفتركم ترسموا une ligne verticale, عمودي, خط عمودي. تكتبوا من جهة E-I-L pour dire qu'il y a les mots masculins ici. Et d'un autre côté, E-I-2-L-E pour dire qu'on va écrire là les mots féminins. يعني المؤنث. تعالوا نشوف شو حنكتب من هالجهة E-I-L. On peut écrire un orteil. On peut écrire le soleil. Et seulement. Il y a seulement deux mots masculins. تعالوا نكتبون. Un orteil et le soleil. Et tous les autres mots sont des mots féminins qui se terminent par E-I-2-L-E. Comme une oreille,
une abeille, une corbeille et une bouteille. On peut les écrire. Une oreille, une abeille, une oreille, يعني أذن. Une abeille, يعني نحلة. Bravo. Une corbeille, يعني سلة. وآخر كلمة une bouteille, يعني أنينة. Une bouteille. صحيح إنه تعلمنا بعض الكلمات، بس أنا بدعيكم إذا كنتوا عم تتصفحوا شي كتاب فرنسي وطلعت كلمة قدامكم تنتهي بالأو إل، انتبهوا إذا هي ماسكولين أو فيمينين وتزيدوها على دفتركم هون. وبالأخير أنا بدي أرجع أعلمكم ان شيفر أنكور. نحن تعلمنا نعد من 0 ل 19. رح نرجع نعدهم أورالمون أنا وياكم. أورالمون يعني شفهيا، ونرجع باغ إكري نكتب هيدا الشيفر ورح أعلمكم شو منقله. جاهزين؟ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. Donc on a compté de 0 à 19. Celui-là, العشرين منقله 20. Regardez comment on écrit 20. أكيد مستغربين كيف كتبت 20 بهالطريقة. V I N G مع T. كتار منكم عم بيقولوا في كتير أحرف نحن تعلمنا نسمعها بغير طريقة. G بنعرفها أو ج أو ج، والت بنعرفها ت. أوكي بتعرفوها. بدنا نحفظ إنه 20 بس نكتبها. كل مرة بدنا نكتبها بدنا نزيد عليها هيدا الحرف، هدول الحرفين يلي ما بنلفظهم. دونك 20 يعني 20. أكيد أنا بالنهاية بدي وصيكم تعيدوا كتير منيح يلي تعلمتوه بهالحلقة وتعدوا كل يوم من 0 ل 20. بتمنى بالنهاية أصدقائي تكونوا كتير استمتعتوا معي بفقرية اللغة الفرنسية. تعلمتوا كتير فرنسي معي. انتوا إذا بترجعوا بتشوفوا كل الحلقات بتكتشفوا إنه عدد الكلمات هائل، وإنه أنتوا كتير شاطرين وكتير تعلمتوا كلمات. أنا بوعدكم إنه بالسيزن اللي جاي رح تبلشوا تتعلموا أفعال ونركب جمل كمان. بدي إياكم بهيدا الوقت تضلكم تعيدوا، فيكم ترجعوا تحضروا الحلقات، فيكم كمان ترجعوا تعيدوا الكلمات، وكل ما تسمعوا كلمة من هون أو من هون تكتبوها كلمة فرنسي أكيد على دفتركم. أنا كتير انبسطت فيكم وبتمنى إنه أنتوا تكونوا حبيتوا أكيد فقرتنا. انطروني بالموسم الجاي لأنه هيدي كانت آخر حلقة باللغة الفرنسية. Je vous aime beaucoup. Au revoir. Aujourd'hui j'ai de la fièvre, je tousse très fort. Je suis pâle, j'ai bien mal à la tête. Quand le médecin sera là, il me donnera du sirop. Et puis, quand je serai guéri, j'irai jouer de nouveau. Aujourd'hui j'ai de la fièvre, je tousse très fort. Je suis pâle, j'ai bien mal à la tête. J'ai bien mal à la tête.